O Roma tari Sat Mahala čedinđe pe ano Targeti ko akava naselje, kote alo pe te ćerel pe butiki, rekonstrukcija e panjesiri, hem i kanalizaciono mreža, hem asfaltiripa jekh kotor taro drom, i Radansko hem i Sutjesko ulica. O Roma sikađe bilačhipe, jer jekh kotor tari Radansko ulica ano buljariba to 60, 70 meterja taro Targeti i Mahala prema li ulica Žrtva fašizma, proektea nane planirime te ćerel pe hem te asfaltirini pe. Ano jekh momenti o manuša mangle te terđari pe i buti te nastavini pe samo ako ka ćerel pe celo Radansko ulica. Angleder hem pali konferencija o šerutno e Dizjakoro Goran Cvetanović vaćerđa e manušenca tari akija mahala i sikađa da dela godi ko olengre problemija kola isi len ani mahala. I dinđa lafi da ko dive kola avena sa adava ka dikhel pe te rešini pe. I buti nastavinđa pe te kad o šerutno e Dizjakoro dinđa lafi da ka ćerel pe i o kotor tari Radansko ulica, koja nane planirime proektea. Dame i gospodo, razvijenost jednog grada moguće je uočiti kroz brojne segmente. Jedan od njih je segmenat da se dobra komunalna infrastruktura završi. Osim toga što su brojni elementi komunalne infrastrukture vidljivi okom, primarno je da ovu oblast u velikoj meri doprinese stanju kvalitetnom življenju naših sugrađana. Kroz razvoj komunalne infrastrukture, lokalna samouprava svojim stanovnicima poboljšava uslove života poput vodosnabdevanja, postojanje adekvatne kanalizacione mreže i modernih saobraćajnica. Na moje, a siguran sam biće i na zadovoljstvo svih stanovnika Radanske i Sutjeske ulice, danas započinju radovi u vrednosti od 32 miliona dinara. Kao što vidite, ovo nisam sada ovde napisao, nego već sam stavio, to znači da zaista planiramo i Radansku i Sutjesku ulicu da uradimo. Učešće grada Leskovca je 18,7 miliona dinara, dok će ministarstvo izdvojiti 13,3 miliona dinara. Izdvojena suma dokazuje da smo ozbiljni u nameri da se ove dve ulice izgradi atmosferska kanalizacija, vodovodna mreža i kolovozna konstrukcija. Znači, ponavljam, i vodovodna mreža, i kanalizaciona, i asfaltiranje. Radovi će biti izvedeni u dužini od 516 metara. Činjenica da ove dve ulice ne raspolažu adekvatnom infrastrukturom, da je to problem koji muči sve stanovnike ove dve ulice, ali i čitavog grada. I oni koji su se pre nas rukovodili gradom, govorili su o rešavanju ovih problema. Ali kao što vidite, oni su odustali, ali mi ne odustajemo. I pored opravdane kritike sugrađana, pripadnika romske populacije, mi danas pred vama govorimo da ćemo za 60 dana ovde oni šetati asfaltiranim ulicom, a stanovnike više neće mučiti problem sa pucanjem cevi i popravljanjem domaćinstva. Hvala lepo. Hvala, gospodine Cvetanoviću. Živi i zdravi. Ono što smo se dogovorili, što ćemo da radimo. Tu smo, ekipa će iz direkcije da bude svakog dana, čim prođu praznici, pomagat ćemo tu i lično gde treba da se prema vašoj ulici, prema kući i tako dalje da se reši. Znaš, svi ćemo tu zajedno, zajedno možemo mnogo toga da uradimo. Ovako najlakše je sad odustajemo i ništa. Šta će? Ništa. Ko će drugi da uradi? Polako, probleme ćemo da rešavamo, ima ih. Daleko od toga da niste u pravu, a mora da ima poverenja. Ja te držim za reč. Čuli ste na kraju krajeva, nije ovo samo, ovo je prema svima građanima. I Brestovca i jekh taro najbarvalo gava ani Leskovca, kova i pendžardo pali proizvodnja, a to poljoprivredna proizvodija. Ano kava gav, kova nalazini pe maškari Leskovca hem maškari Niš, dživdinena nešto pobuder taro 400 Roma, kolendar ni jekh dženo na ćerela buti ani nesavi firma ili ko neve phravde fabrike ani Leskovca. Pobuder Roma ćerena buti ko sezonska buća, ćerena buti ki građevina, arakhena čhavoren ili lena socijalno žutnipe. I organizacija Rosa, koja ćerela buti ki integracija o Roma za nesave romane porodice, kola mangle te ćeren buti sa povrtarstvo, prekalo UNICEF zorarđa plastenici. O plasteniko lelja i porodica taro Oliver Ukić tari Brestovca, kole ažutnisada i o GIZ, nemačko organizacija za ko maškaro manušikano mangipe, kote zorarđe len sa jekh plasteniko. Akija porodica angleder trin štar berš buti laja te ćerel kokori, bizo nekasoro žutnipe, ćerde kokore plastenici taro kašta, hem ine le uporna. Ine le spremna te sikljoven, te den love, hem te ćeren buti. Ja sam Oliver Ukić iz Brestovca, radimo povrtarstvo, bavimo se ja i supruga. Od toga zavisimo. Koliko plastenika ste do sada izgradili? Sada trenutno imamo sedam, a planiramo da proširimo proizvodnju još. Šta sve imate, šta sve imate pod plastenicima? Pa imamo paradajza, imamo krastavce, paprike, imali smo krompira, to smo već prodali, tako i rotkvice. Da li se isplati ovaj posao koji radite? Isplati se. Da li ima zainteresovanih Roma koji i dalje hoće da rade isto ovaj posao kao što vi radite? Ima zainteresovano dosta Roma, ali nisu finansijske mogućnosti. Ko vam je sve pomogao u izgradnji ovih baraka? Ovih baraka udruženje Giza nam pomoglo dosta, a sada planiramo nešto iz UNICEF-a isto da dobijemo kao donacije. A vi ste počeli sami da gradite ove barake? Da, počeli smo sami, prvo sa drvene konstrukcije smo počeli da radimo, pa posle smo kupili šipke najlone, a ovo smo dobili od Giza, ovo kao što vidite, ovu veliku baraku. Okej. Maškaro 50 terne tari romani khandžiri taro šatori, ani mahala i Podvrca ko specifično način markirinđe jekh taro najrovavdo dive ano hrišćanstvo. Dive angleder 2000 berš e Isuse razapninde ko trušul ki Golgota. Terne maškaro kolende jekh sikađa e Isuse, phirđe maškari mahala i Podvrca, a sa adava pratinđe baro numero Roma tari mahala i Podvrca. Bizo džandipe tari amari kultura hem o običaje našali pe o identitet taro sa o narodo, a o verska bare dive ko adava najšukar dena amen godi. Adalese mangaja te sikava i amare najternen, vaćerđa o šerutno e Dizijakoro tari Leskovca o Goran Cvetanović, ki manifestacija Zlatno jaro, koja ićerđa pe ko Leskovačko spomen park. I manifestacija Zlatno jaro, ko povod taro najbaro hrišćansko baro dive, o Uskrs, organizinđa i Diz i Leskovac, Narodno muzej tari Leskovca, hem i Turističko organizacija Leskovac. Ki manifestacija organizisalo takmičenje ano farbiba hem o rodiba o jare, hem o rodiba ato zlatno jaro. A o čediba lačharde o čhavorikano hor Branko, o Zvezdice, hem o sikavne taro Leskovačka osnovna sikavne. Ki akija manifestacija ine le 3000 tikore čhavore. Vaskrs je najveći i najradosniji hrišćanski praznik. Tada slavimo Hristovo vaskrsenje, kao i pobedu vere i života nad smrću, pobedu radosti nad tugom. U susret ovom prazniku, na praznicima farbaju se jaja, a ona simbolizuju život. To je jedan od najlepših i najstarijih običaja, jedan od retkih koji je opstao i u gradu i na selu. Danas smo se okupili ovde, na pragu praznika, kojem se svi raduju, a najviše vi, deca. Zato čuvanje sopstvene kulture i običaja gubi se identitet čitavog naroda, a verski praznici nas na to najbolje podsećaju. Tome želimo da naučimo i naše najmlađe sugrađane. Draga deco, uživajte u današnjem druženju, uživajte u farbanju jaja i u potrazi za zlatnim jajetom. Zapamtite, nije važno ko će pobediti, danas i svakog dana je važno da se radujete, da uživate u svemu što radite. Vaskrs simbolizuje pobedu života nad smrću, dobro nad zlom, ljubavi nad mržnjom i podseća vas na važnost tolerancije, razumevanja i zajedništva.